U Ceupi, atu tan hi na ratnak a sullam kha na um tein na kan chim kho lo ma? Tutan ka ratnak hi atu i pei an tuahmi EUPC nih an tuahmi pei ah hin an rak kan sawm e. Cun officially ten a kan sawm ca kan ma WPC kha World Pei Championship ka kan sawm ca World Pei Championship nih meeting kan tuah i kan ceih kan ceih i keimah le World Pei Championship i secretary le ngunkeng treasurer kha kal ding in biachahnak kan nei. Sinain kan ngunkeng kha Pu Tha Biak kha a tlamtlin deuh lo caah an i rak ra kho lo le keimah tu hi atu ka rak ratnak hi si. E pei rak zawh ding in kan ti la chute. E UPC nih pei an tuahmi rak zawh ding ka rak ra. Kan lawm tuk. E tu na timtuah bantukin timtuah nang bantukin tu cu na hei phan e na hei hmuh dih cang, atu cu a dih cang e. E na rak na rak ngeih tluk in a si maw? Si bak, ka ruahnak leng in a pical an tuahmi zong ai paimi zong ka ruahnak leng in an ṭhawng. Cun khi minung zong ka ruahnak leng in an chuak. Cun ka ruahnak leng in amma UPC pei committee pawl zong kha, upa pawl zong kha an rak fit. Cun an rak i timhtuah dan hrim kha vai ka ruahnak leng in an mak le American hman a kan thah deng, a kan tei taktak. An cawlcangh ning minung kan ruahnak leng in an tlawm men la, minung tlawmnak te an si kan ti na ten amah kha ka rak sini mam la an i timhtuah ning ṭha tuk, ka ruahnak leng in a pical tuk. Vai minung zong tampi an chuak. Cun pakhat tutan ka hmuhmi ah Denmark lei, Europe lei ka lei hin kan unau zei kan ti la khi an ke neh zulh ding bak tiah ka hmuhmi cu an nu le pa kha si. Nu le pa nih sport an tuahmi hna ka zoh tikah an mino hna, an fale hna an i timhtuahnak le an i peknak kha an hmuh piak hna i nu le pa le an u le nau nih biatak tein an support mi hna ka hmuh tikah khan mah bak kha kanmah American lei zong lawng zong si loin a dangdang zong nih cawn awk tlak taktak an si timi kha ka hmuh tikah kai lawm e, kanmah zong i cawn cio hna usih timi te kha vawleicung khuazakip tu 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 atu i a rak kan zohmi vialte, Australia lei zong siseh, cun a dangdang i pei a tuahmi vialte hna zong nih kan i cawn awk hna an si timi te kha ka hmuh. Siseh, tuni paih ah khan an zapi te an van chuak cio tikah khan te middle zong kha si te middle mah ka hin a donghnak lei i phuan hi aa paimi ah khan an pumrua pi khan hei hmuh dih ko hna i zeitindah na rak ruah ning he an pumrua kha aa kaih ma? Ah, a ke bak, ka ruahnak leng in an ngan. Cun vei kha cu te Europe le American pawl cu kan hei i tong hmu pah lengmang hna i kan nau le an Facebook ah an hmanthlak tete kha kan hmuh hna. Cun an gym tuahnak tete video tete tlawmpal te kan hmuh hna nain ka ruahnak leng an rak ngan. Le tutan zong hin namte kan um ahcun WPCD kan tuah dingmi November thla hin an hong ra lai, ṭih bak an nung la. Ah, vai live in rak zoh min cun nan hmuh cio hna la. A taktak le bang ahcun mu kan nau le pei kan ruahnak leng an rak ṭhangcho tuk. Cun ka rat ka ah khan cun a American cu American kan si te ko la ka ti nain an i peih ka zoh taktak tikah khan a hi cu vai zeihmanh chim awk khi khi kan tei hna la ti chim awk a kan ṭha ti lo. Nin lang a lang ko ko kan van hlan cun nin lang a lang ko amma zurul bei hman nih a kan den len te la ti zumnak kan nei. A ruang cu an kan mah nakin an pum rua hna ṭha deuh, an i timtuah ming rak ṭha ngaingai. A paimi chungah khan hodah na lung a si bik? Ai paimi chungah khan Norway kan naupa te kha, Pan Lian Ceu Hripi pa kha, ma Norway kan naupa te le ma cu le Amos ngakchia deuh le Amos Khenglawt le Hrang Tin Lian, mah kan nau le pathum kha ka uar bak hna. Hmailei zongah rak kan zuam piak chin mu. Nan paih zong ai dawh tuk. Cun adang kan nau le zong nan fit tuk, nan fit tuk, zoh nan nuam bak. Ke kai lungsi ngaingai. Anmah pathum te kha ka zoh peng hna le ka zoh duh ngaingai hna. Atu dan hi a voi khatnak Europe lei cu kan tuahmi si cu te. Mah tikah khan a voi khatnak pi mah tluk kha na chim dan khan cun ṭhop hrawnghrang khi kan um ko cu te, a sang bik ah khan le mah tluk kan si tikah khan US lei in le nan tuahnak a sau ngai cang fawn cu te. Le mah hihi US lei in te rak ra in ka hin singkho ding hei ti bantuk te zuamcawh ding ah khin mah hihi zeitindah kan level khi hei ta usilaw a tlamtling ko lai tiah na ruat ma, zeitindah na hmuh ning? Zia tlin la lo cu. US ah miral huai kan champion Ngun Lin Ukpi zong cu kha nan rak tei ko cu te. Sila ingkuin le ukuin he ai dang ngai le te sport an cun. Cun paih cu thawh sual le thawh chiat zong um kho. Ma cu sila kha atu cu nan rak kan tei ko cu te, America cu nan rak kan khirh bak ve ko cu te. Ngun Lin Uk cu nan theih bantuk in kan hnu lei miral huai ah kan ma miral huai champion mak si. Atu tan tu chun i ai pai mi paro he zong khan an pai te. Adong na Ngun Lin Uk nih tei e. Mah kha kha ko paih timi cu kan hnu le Ngun Lin Uk nih tei, tutan ah Paro nih tei ve. Mah kha sila aho man a chim awk tha lo. Le hika zun zong hin rak ra hna sela American kan nau le zong nan rak tei len ko hna la. E ba kha kha si cun ka le nan rak ra zong ah kan hin tei ve tawn ko hna. Mah kha sila paih timi cu a chim awk tha lo le kan nau le cu an thong ko. Ling uk a van sung ah khin na thinlung zeitin dah um? Ah vaya Ngun Lin Uk zong ka nau, Par zong ka nau. Sile paih khi kei khi bantuk le khi ka feel lem lo. Ya kan nau le hmuh in ka hmuh viar hna. American kan nau le zong, Europe kan nau le zong. Ai pai mi popo khi ka family bantuk in ka ruah colh hna. Le khua ma chan ai pai mi popo he nanmah chungkhar hmuh nam hmuh tawn le kan ti le a si taktak ko vai ah kan nau le pawl khi a khat in ka hmuh viar ko hna. Ngun Lin Uk sung ka ka lung ṭha lo. A ruang cu zing a rak rat ah khan khi a uai tuk cang. Zeidah cang te ka va chawnh le a chung nih tlit a chung nih tlit le si kha kan hal len hna namah zong kan hal len hna le chungpi sim ti lo a chung ka pit kho ti lo lam ah khan Coca Cola ka lak piak Sprite ka kawl le ka hmu lo Coca Cola le vei ka va pek le na he va ding lo ṭha ka la chung ban hla ei lo ka ti ban hla rak ei na kha a rak bok sinain zei khum si zongah paro tei caan si caah paro nih te ko paro zong kha ṭhawng tuk la Ngun Uk zong kha chung tlik but a ṭhawn ning kha donghnak a hlonh mi kha nan hmuh ko la a leng ah hlonh le mu ma tluk in khan an ṭhawng an ṭhawng veve ko le a sungh zongah a sport cu phung si ko ke sport cu phung si ko ke ka feel lo zei ruangah cu kan hnu lei ah paro sung lio zongah ka ngaihchia lo tutan Ngun Lin Uk chung zongah ka ngaihchia lo kan nu le paro nih tei le Ngun Lin Uk tei le ka lawmhpi tutan paro nih tei le ka lawmhpi ko next November tha WPC an tong than ko la zei kan ti la pathong ve si tikah te an tong la lo ti chim awk tha lo ma ti zo ham ni tei lai ti chim awk kan tha lo pai cu thingmui san caan ram san caan ti se la. Bak tunan van chim bantuk khan mah le hmunhma cio ah cun ti kan thazaang zong a rak a rak tam deuh a rak ṭhawng deuh ti mah ruang khan a si la cu ka pa ro zong kan hnulei sung le ka hen Ngun Ling Uk zong cu a van sung i paih committee pakhat dirhmun in mah pahnih hi anmah ca puai tuah piak awk a ṭha ko zoh ṭhan awk a ṭha ko tiah na ruat ma? A ka ruat bak. Anmah pahnih pei tluk a zoh nuam him lo. Tuzan lei zong khan nan van hmuh ko hna lai te. Kan hnu le kanmah WPC nih kan tuah lio zong khan anmah pahnih puai bak a nuam tuk. An nuamh ning an i paih lio khan ka au bak lo a cung te bak ka kai le ka ṭhu le ka zoh. An i paih chung vialte kha dai ting ka zoh hna. Tuahpi awk an tlak bak ka ti. Zei ruangah cun an ṭhawng tuk ve an pahnih in. Maka lei nan mah lei an rak i paih ning le tuni na hmuhmi hna khi an dannak um maw? An i dang rilmal. Ceulung zong ai dang tuk. Khuaruahhar bak si. Cun ai paihmi kha Ceulung kha confident nei tuk. Emotion bak lo. Khi confident nei tuk mi lang. Paro zong sa nan zoh hna la na paihmi kha mu. An confident tuk an i paihmi kha tikah minung cu confident kan neih hnu ahcun paih khi zeng ti la AC bak an si. Le zoh zoh hrim ah na paih ding kha an cawlcangh ning zong kha ai thei. Zeiruang cun an exercise ṭha tuk, an skill a zeizong vialte an rak i timhtuahnak ṭha timi kha a lang. Le an rak ṭhangcho tuk timi kha ka hmuh ko. Siseh, Ceulung an rat lio ah khan Sang Hlei Thang ti. Amah hi an pai le a sung cu te. Le Sang Hlei Thang zong cu a ṭhangcho ngai cang. Le Ceulung zong khan a van chim bantuk a ṭhangcho ngai cang e. I tong ṭhan ding sina selaw ahodah na zum bik? Ah, chim a har bak ko zei ruang cu Sang le Thang zong a ṭhangcho tuk tunai na chim bantukin Sang le Thang a ṭhawn ning le a mak khi a thazaang ṭhawn ning le a le amah mi te pawl khan rak hmuh ko lai pei zong a ṭhangcho cu bantukin Ceulung ka hin Ceulung zong a ṭhangcho taktak khuaruahhar in ṭhangcho Ceulung zong zoh law khi a ban te pawl hna kha mu Ceulung kha zoh hmanh tikah chim a har ko le vei ah namte kan um ahcun November thla WPC ah kan hmuh te na la te le ṭuih bak in kan hmuh. Siseh, paih kong ah kha cum rih selaw a zapi in kan cawlcangh nak vialte khan a hei hmuh ko mino pawl an cawlcangh ning ti. Cun zei zei thazaang lei zong ah siseh cun phaisa lei zong an ti an thazaang kha an au mi tuk khan a hei hmuh ko in a hei theih ko e. E mah kong hei pehtlaih in ta na hmuh ning na kan chim kho lama. Kai lawm. Tuchun paih nan tuahnak chungah mino vialte ahohmanh zuri mi ka hmu hna lo. Kunya kumpong khai mi zong paket man kan hmu hna lo. Kunya kan nei lo. Oh, okay, mah rong cun sala amak ka ti tuk. American hi kan tha tuk ve cang. A ding ei mi hi kan um sasai ti lo ti kan sanan. Kan ni cu kunpong le kunya te kha cu a um peng rih. Nan nan ni cu kan nia ziar na le nan mino zong kunpong an kan ka hmu hna lo. Sada zong an hmom lo. A ri chim hlah. Mah rim ka hmuh tikah hin kan uar tuk hna. Mino cawlcanghnak ah American ah mino cawlcanghnak he zeitin tila sang ka te lo bun caan sau tak ka rak tuan ve American ah maw mino ka rak hruai ve tikah mino nan cawlcangh nan cun pakhat le pakhat nan i respect ning upa deuh te an respect ning hna kawl kan hlan cun nan mino an yu ta ning ka zoh tikah hin ah zei cawn phu taktak nan si American nih kan in tluk hna lo ma zawn te ahcun cu belte cu American zong cu minung kan va chah ve cang tikah khan te minung timi cu kan khi zei kan ti la a yu ta mi zei kan ti la a fim mi cu tampi an um ve ko na minung kan tam caah khan kha bantuk te cu zei kan ti la buak tlak in kan tlamtlin lo nak te sunan tuchun i nan cawlcangh ning a buak a huap tlak zoh tikah cun mino pawl cu uar nan um taktak Ke kan in uar tang na hmailei ah kan zuam piak chim nu kan miphun ca mino hna thazaang chuah chin u timi tu kha hika hin lunglawmhnak bia chim bun forhfial zong kan duh pa hna. Cu a dawh hrim nan i dawh tuk. Kan nungak pawl kan tlangval pawl ka zoh na ai pai lo mi zong an fit ning hna an thil hruk te pawl hna kan nungak pawl hna kha Hollywood min timi lawng te bak an si ko. Van zau khika Hollywood min timi dah an rat ti ding lawng te khan um. Le kan tlangval pawl zong cu ṭhiam ṭhiam ai pai lo mi pawl zong mu ma khan si te khin zohchun awk tlak ngaingai nan rak si timi kei zong American ah kum 20 kum le kum 20 chung khika rak kham khika na ka chok bal lo. Vei ah kanmah American chung te lawng kawl ka tlawng lengmang tu a voi khatnak bak ka khual ka tawn sele a voi khatnak bak kan hmuh mi hna tluk in mino nan rak ṭhancho mi le ve nan rak fel mi ka hmuh tikah kai lawm taktak ve keimah zong pumpak hrimhrim kai lawm tuk ve. Tuni makan EUPC hruaitu vialte an cawlcangh ning khan a hei hmuh i hruaitu dirhmun i tlangtlatu dirhmun na um peng i tuni kha zohtu dirhmun na voi khat dirnak si cu te. Si si. Le a zohtu dirhmun in khan zeitindah na ruah ning si? Oh. Vai ah a nuam ngai. A nuam ngai. Tuchun ka kana pa van ro kha a vai amah lawng te bak he au le a bat tuk te lai nung tu zang kha ka theih piak cia. Ya kan rak au ve tikah kei la kei hna chu keimah he puang cung yang kan i chang. Kan i chang a tam deuh cu ni cu amah lawng te si lai tu zan cu ti tor rak din hau ko la kha. A pum kha lin dih la le. I an nih kha a pakhatnak ah ka chim cia bangin hawikom te an si. Ai dawmi an si. Paih a duhmi an si tikah zeizong paoh an i theithiam lai an ṭhangcho thluahmah lai timi hi khi ka hmuh piak cia hna. Khi zei paoh zei paoh an tuahnak ah hawikom timi cu i theihthiamnak dawtnak an rak kalpi la la anmah ka paih duh taktak mi an si tikah an rak tho ṭhangcho tuk te la ti ka hmuh cia la an cung zong ah kai lawm taktak. Cun mi an chawnh dan tete hna zong upa an respect ning hna khi ka zoh tikah anmah hrimhrim khi mi tangah an i dor tuk tikah upa nih an rak dawt lomi hna khi an mawh lo an rak dawt ding hrimhrim hna si. Minung hi zei thil kan tuah paoh kanmah cungah hin zei paoh hi a mu ṭi ve la mu. Mah tikah hin ka zoh tik hna hin kai lungsi ngaingai le keimah zong tuchun cu a zohtu dirhmun in ka si le kai lunghmuih ngai. Kai lunghmuih ngai te cu dai ti bak in ka zoh ve hna le ka lungthin cu tep bak in ai vam ve. Mah khan mei cu vung ka pe hna seh ka view len ve ko la. Ya cu au tawn mi kan si ve tikah au ding cu tor ka nei ve ko sana te anmah ṭuanvo neitu nih mah vialte an au mi kha keimah zong a zohtu dirhmun ka diriam ngaingai ka lungsi ngaingai le keimah zong cu kha nan van hmuh bantung kai pai ve le kum 40 cungah tor pawl peihnak ah vei ah kai kai ka luh ka rong ah khan cun ka kai ngam ngai na ten ka hong lut le a zei bia cu a a har khawh ning mah zong kha zei ruangah dah ka luh ti cun ka chim cang bantuk khan kan paih kan nunphung pakhat le pakhat anmah kan nau le paih an tuahmi kha upat ka peknak hna khi caah khan ka hei luh sawhmi kha si ko. Kei hna cu ka rak rat ka atu atu hi tu ni hnih chung ka it rih lo tu hi ka it rih lo le ka luh pah man khan a ka therh. Coffee ka van ding pah vei khi si le kan ka hei pehpi sawm hna si le kai nuam taktak. Siseh. Champion ka ngah. Ṭhihruaitu kong he pehtlai in kan ti US lei nan ṭhihruai ning le kanmah lei ṭhihruai ning kong he pehtlai in na hmuh ning Ai dang ko, ai dang ko. Ya ti cun nan ni le he nan nan ṭha ngai ka ruahnak leng ka chim ciam khan nan ṭha. A ruang cu minung zong cu nan va tlawm lo le mu. Nan ṭha ngai ngai cun keimah ka hmuhnak mino hi kum 14 chung tunai ka chim cang khan Khrihfabu kum 14 chung CYO Indiana local ah kum 10 leng ka rak hruai ve hna i ka hmuhmi cu hruaitu dirhmun kan dir tikah hin kanmah bak kha hmaikal i kanmah bak kha nih khan namtong le va i put i lam kha sial kan hau. I a langpar in khin khiti khin khiti khin mi hman i te mi kut i rawl tlaih phun rul tlaih phun i tuan hi cu zeitik hmanh a tlamtling thlu lo timi cu ho paoh nih theih si le tuchun in nanmah le mino kan zoh tikah hin anmah te bak nan cawl. Zeizong vialte anmah bak nih an tuah dih tikah hin an i pai pah chih rih amak taktak. Mah tikah hin bom khi than tho tuk cu zoh hmanh tu zong khi an lim dih cang cu khi. Mah khin si tikah anmah kuṭai an tuah tikah zeitindah bom lo cu hin dah kan um hna lai. Mah si tikah khan kan i dannak te kha mah kha si le kanmah American lei zong kan ṭha ngai ko nain a tam deuh cu American lei khi kan mino khi khi phundang ruat lo in popular or mi kan tam ngai. Rianṭuan mi nak khi Facebook hei ti le vei tuk tak i hei lang le popular khi a uar pah mi hai kan tam pai tikah rian hma kal lo khi man tuk pawl ah khin le kei cu keimah ka ṭuan lio zongah a piat tein kai pe bak ve, ka ṭuan bak ve le vai kan ti la na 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 kan tei deuh ka ti la on lak cun te nan fel ngai warum ngai. Kan alawm. Paih kong tlawmpal te van kir uslaw nai te nan paih nak i nan sawmmi Sweden pa kha tuni han aa pai kho lo cun Thucung Lian zong kha aa pai kho lo. Asinain tuni ah khan na hmuh hna lai. Sweden rampi in thazaang pek bak in a rak ra. Nanmah le minthan pawl i aa pai lomi nan tuah caan aa pai lomi pawl khi thazaang an pek bal hna maw? Cun kanmah he thazaang an pek tuk khin ka hei uar tuk hna, zeitin na hei ruah na? Te biatuah phun nam cang. Ma tiang zong kan rak khir khoi dia. Good job bak na si. Interview tuah ding che ma. Si a si tak ko ma kha abik zong kai pai lo nan hong chuak. Sweden bak an rak ra. Ka keng fak la ti le kan he kan nau pa tha cung lian zong pai lo bak an hong chuak. Cu sponsor zong pek hna ti thong ka thei. Tikah ka uar taktak hna. Kan ni cu an i pai lo ah khan cun khi bantuk hi cu an chuah cu an chuak kho men ko nain ka thei tuk rua lo tiah ka ruah. Chuak zong cam va chuak ko men mu. Sinain ka uar ngai hna hi. Ṭhu lian zong tu kha bia ruah ei pan ka ruah lengmang tu tan cu pei rak kir ṭhan la ka naupa ka ti lengmang le vai hmai lei ah a rem ti si le ka rak kir ṭhan ta le ti lengmang le amah zong tu he ruah lo pin hi tluk a min phan lio pia pei ai din le a pam ngai ngai ka ti. Amah sin zong ah ka ti rak kir ṭhan te lo ka ti la caan zat tikah a rak kir ṭhan te la ti zong zumhnak kan nei. Zong tluk kan paih ṭhawng kan padoh kan pa style hiti pi tluk a min than lio pi khiti van tlak thai ding kha a pam ngai ngai ka ti. A donghnak van kir sulati a sau zong sau pah cang e, ba zong na ba ngai cang la. E a donghnak bik, a donghnak bik ah khin Serbia ti ka hen lunglawm bia si zong ah Serbia si zong ah chim duhmi um ahcun van chim law. Caan na kan pek caah kan lawm. Nan caan a tangmi cungah hinu November thla nan tuah tik zong ah nan lam tluang ko seh ti kha ka bia donghnak si lo selaw le nangmah tu nih nan lunglawm bia si zong na Serbia um si ahcun nang nih van chim law ma kha kan caan kan dongter la maw? Siam page nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei, kan i lawm. I zuam chin u. Atu ah media lei he kan dar ngaingai le kan miphun pawl he kanmah lei ah American ah CCN kan nei. CCN cu kanmah Hakha Thantlang dong kan hman. Cun Chin TV kan nei. Falam kan unau lei deuh an si cun nanmah CM page hin si tikah rak kan zuam piak chinchin u. Nan cungah kan i lawm timi te kha CM page nan cungah kan i lawm. Cun kan kan nau le UPC an cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk timi kha nolh chap ka duh. An lam rak tluang hram seh, Pathian nih lam rak hruai hna seh. Hi pei kan tuahmi hi tutu chun pei kan tuah ka chim bantukin kan mino an i thlenmi tampi kan hmuh tikah alcohol in tampi an luatmi kan hmuh tik hna hin kai lawm tuk. Mino nih gym an tuah, gym an tuah, exercise an tuah tikah alcohol an hrial, an ding ti lo. Prayer worship le an i pe, wedding ah an chuak, Chin National te pawl a zun ding ti lo ti kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Mah he kan miphun, kan miphun cio in khan rak rak i vei cio hna selaw, rak i bawm cio hna selaw, kan pei hi rak ṭhancho thar cio cio hna seh timi kha van chim chih ka duh. Cun keimah zong atu tlawmpal ah kai thawh lai. Tu ni hnih chung kit lo ka ti le, ni hnih chung kit ti lo. Tlawmpal ah tu he American lei ah ka zuang ve cang lai le dam tein khika lei ka va phak khawhnak zong thlacam rak kan bawm u. Cun tuchun i a kan zohmi kan miphun hawi vialte hna, November thla atu a rak ra lai dingmi November thla ni 30 ah WPC pei tuah ding kan si. Kan in sawm hna. Zohnak lei zong in siseh, ka dangdang zong in rak kan zoh te u, rak kan bawm u. A pai dingmi vialte zong kan in sawm hna. Pei zong in thazaang rak kan pe ve te u. Cun kan ka han EUPC zong kan in sawm hna, rak kan telpi ve te u timi zong khai kan chim kan duh. Namma CM page zong kan in sawm hna, rak kan telpi ve te u. Pakhat paoh nih cun rak kan telpi ve te u timi kha hi khan officially ten sawm kan duh hna. Nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun zei thil kan tuahmi paoh hi Pathian sin tu ap ko seh. Bawipa kan sawm ahcun amah nih lam a kan hruai ko lai timi te kha donghnak chim ka duh. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk ve.